Чӑваш Енре 22 пин килти хушма хуҫалӑх патшалӑх пулӑшӑвӗ илме пултарать. Ҫакӑ сӑвакан ӗне тытакансене пырса тивет. Ку тӗрев укҫине чӗртаварӑн сутлӑх хакне тата кил хуҫалӑхӗнчи ӗнесен йышне сыхласа хӑварас тӗллевпе пама йышӑннӑ. Халӑха ҫуллахи вӑхӑтра сӗт хакӗ чакни пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республикинче анчах мар, Раҫҫейри мӗнпур регионта ҫакнашкал лару-тӑру. Чӑваш Енре уйрӑм хуҫалӑхсенче паян 56 пин ытла ӗне шутланать. Пӗр ӗнешӗн 2300 тенкӗ пулсан, иккӗшӗн кашнин пуҫне 3300 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Виҫӗ е ытларах пуҫ пулсан кашниншӗн 4300 тенкӗ илме май пур. Ҫапла субсиди хакӗ мӗн чухлӗ ӗне тытнинчен килет. Ку тӗллевпе хыснара 185 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен заявлени илме тытӑннӑ. Банксемпе килӗшӳ туса ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен кӗмӗле куҫарма пуҫланӑ та. Хальлӗхе сӑвакан ӗне тытакан 1500 майлӑ хуҫалӑх тӗрев укҫиллӗ пулнӑ. Икӗ эрнере пулӑшу нухратне парса пӗтермелле тесе йышӑнчӗҫ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче.